على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. Selamat hari milad. Allahumma shalli ala Muhammad. Majelis Nurul Hidayah. Selamat hari milad. Majelis Nurul Hidayah. Semoga istiqomah bijahi Rasulillah, bijahi Rasulillah, Rasulillah. Allahumma shalli ala Muhammad. Selamat hari milad, Majelis Nurul Hidayah. Selamat hari milad, Majelis Nurul Hidayah. Semoga istiqomah bijahi Rasulillah, bijahi Rasulillah, Rasulillah. Selamat hari milad, Majelis Nurul Hidayah. Selamat hari milad, Majelis Nurul Hidayah. Semoga istiqomah bijahi Rasulillah, bijahi Rasulillah, Rasulillah. Allahumma ya Allah, Engkau Maha Pemurah. Allahumma ya Allah, Engkau Maha Pemurah. Hadirkan kami berkah bijahi Rasulillah, bijahi Rasulillah, Rasulillah. Selamat hari milad, Majelis Nurul Hidayah. Selamat hari milad, Majelis Nurul Hidayah. Semoga istiqomah bijahi Rasulillah, bijahi Rasulillah, Rasulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ngèrèng asareng. اللهم إني أعوذ بك أن أضل أو أضل أو أزل أو أزل أو أظلم أو أظلم أو أجهل أو يجهل علي. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Amma ba'du, hadratal muhtaramin sè molja, para alim, para habaib, para masyayikh, sadhâjâ para kiyaè, ghuru ngajhi, sadhâjâ tokoh aghâma, tokoh masyarakat, sè molja Sayyidil Habib Muhammad bin Abu Bakar Al-Muhdhar, sè molja Sayyidil Habib Ali Hadun Al-Muhdhar, sè molja Al-Ustadz Basari Sonhaji, Majelis Wakil Cabang Nahdlatul Ulama Suboh, Kepala Desa Kettah, Ibu Ani Yanuarita, Khadimul Majlis, Ustadz Zainal Abidin, bân sadhâjâ para hadirin hadirat, muslimin muslimat, para pecinta dan perindu syafaat Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sadhâjâna hafizakumullahu jami'an. Malar samoghâ terros ngaollèya raksa èjâgâ sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, zahiran wa batinan. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, è malem samangkèn kita sadhâjâ bisa menghadiri milad yang ketiga, Majlis Dzikir dan Shalawat Nariyah 4444 Nurul Hidayah. Malar samoghâ atambâna usia majlis sè ampon 3 taon ka'dinto dhâddhi tandhâ mènangka atamba pangabdhiyânna abâ' dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malar samoghâ milad malem samangkèn mènangka tamaso' dâ' ka dhâbu, "La in syakartum la azidannakum." Insyaallah mon abâ' asokkor, bhâkal bâdâ tambâ'ân paparèng sè jhung-rajâ'ân dâri Ghustè Allah. Amin ya rabbal alamin. Para hadir majlis sholawat, majlis dzikir, èstona pasè' rasaos sè aladhin, khadimul majlis, pasè' rasaos dâri para ulama, para habaib, para asatidz, sè ongghu-ongghu aladhin dâ' ka majlis ka'dinto saongghuna aladhin dâ' ka parjuwangannèpon Ghustè Kanjeng Nabi. Bân jhâ' sampè' adhâ-bhidhâ'âghi ponapa majlis ka'dinto rajâ, ponapa majlis ka'dinto kènè', sabâb sè èoladhi sareng Ghustè Kanjeng Nabi, sè dhâddhi perbedaan mongghu Ghustè Kanjeng Nabi, beliau ngèstowaghi dâ' ka orèng sè èsto. Bâdâ sahabat atanya, "Ya Rasulullah, kadhi ponapa mongghu ajunan orèng sè asholawat ka ajunan, orèng ngajhâu bânnè neng è adâ'ânna, neng è ajunanna, Ghustè? Otabâ orèng ka'dinto asholawat, tapè neng è zaman salastarèna zamanna Ghustè Kanjeng Nabi. Ta' ngajhâpo' ka Kanjeng Nabi. Dâ' remma sholawatta sè èatorraghi?" Sahabat ka'dinto aranca' pèkkèran. Beliau, para sahabat, manabi asholawat Kanjeng Nabi kan langsung. Langsung ngoladhi akadhi nyabis. "Assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah." Sèpa'. Tapè sè ta' nangalè, ta' ngoladhi Kanjeng Nabi, ta' kajhâpo' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Dâ' ka'dinto èngen-angen bân para sahabat. Iyâ, dâ' remma, yâ. Ommat-ommatta Ghustè Kanjeng Nabi sè ta' toman ngoladhi Ghustè. Sè jhâu neng è kennengngan jhâu, tapè ngèdhing kabhâr jhâ' bâdâ Ghustè Kanjeng Nabi, iman ka Kanjeng Nabi. Ommat sè sabâdâna zamanna Ghustè, sè ta' kajhâpo', ta' ngoladhi Kanjeng Nabi, dâ' remma sè ngatorraghi shalawat. Penasaran sahabat ka'dinto. Karena mongghu beliau, beliau dhibi' mon asholawat cè' ghâmpangnga. Karè nyabis Kanjeng Nabi, bân ngaonèngè dâ' ka salèrana Ghustè Kanjeng Nabi. Èjâwâb sareng Ghustè Kanjeng Nabi, "Asma'u sholata ahli mahabbati wa a'rifuhum." Sèngko' ngèdhing langsung. Dhâddhi Kanjeng Nabi mèreng. Mèreng dhibi'. Mèreng langsung. Asma'u ka'dinto pendengaran yang tanpa perantara. Sholata ahli mahabbati, dâ' ka sholawatta orèng sè èsto dâ' ka sèngko', dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi. Dhâddhi sholawatta ahlul mahabbah langsung èatorraghi, sowarana orèng sè asholawat sè èsto èpadâpa' bân malaèkat, èatorraghi dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi neng è alam barzana. Sabâb beliau èstona ta' sèdhâ, beliau angèng ampon ngallè dâ' ka alam sè lebbi samporna, hayatan barzakhiyatan kamilah, kehidupan alam barzakh sè samporna. "Wa a'rifuhum," dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "bân engko' tao ka orèngnga." Kadhi ponapa? Èngghi ka'dinto lebbi canggih dâri èlmona manossa. Mon samangkèn bhâi bâdâ video call, kadhâng ngèrèm data, lèbât SMS bisa, WA bisa, langsung. Ta' manabi fotokopian ngèrèm sorat, mon lambâ' kan ngen-angen dâ' remma. Rèng Bâsokè ngèrèm kabhâr ka Jakarta. Ca'na rèng seppo kaulâ dân kaulâ, acarèta ka dân kaulâ. Bâ'ân lambâ' ta' tao ka zamanna, ghi' buru bâdâ kabhâr bâdâ TV. Wah, abâ'na carèta. TV ghi' bâdâ neng Jakarta. Rèng Situbanda mengnga. Bâdâ kothak. Pas bâdâ ghâmbhâr, bâdâ sowara. Sè amonyè, sè aghuli neng Jakarta, sè bisa ngabâs rèng Situbanda. Dâ' remma. Carana maso' ka kothak, ta' nogghâ pèkkèranna. Jhâ' bâdâ antena, bâdâ kabel, bâdâ sinyal, ta' nogghâ. Nah, samangkèn, bânnè ghun kothak TV, neng è tanang, TV-na ngallè ka tanang, karè tegghu'. Negghu' HP. Lah, nèka para bu sadhâjâ. Dhâddhi, mongghu Ghustè Kanjeng Nabi alebbi dâri teknologi. Beliau melalui izin dari Allah tinggal mendapatkan kiriman informasi dari para malaikat. Èajuwâghi ka'dinto, Ghustè. Ommatta ajunan. Malem Ahad, neng è tanèyanna Masjid Nurul Hidayah, akompol, mabâdâ majlis asholawat, èoladhi sareng Kanjeng Nabi. Bânnè dân kaulâ sè madâpa' beliau. "Asma'u sholata ahli baitti wa a'rifuhum," bân engko' tao. Tapè manabi salaènna sè ahlul mahabbah, bhidhâ. Panarèma'anna Ghustè Kanjeng Nabi bhidhâ, sambutanna Ghustè Kanjeng ta' sami. Ponapa dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi? "Wa tu'radu alayya sholatu ghairihim." Bân ghun èpatao ka sèngko', èpadâpa' kabhârâ ka'dinto bâdâ orèng maca sholawat. Pasèra orèngnga, kadhi ponapa sowarana? Kanjeng Nabi ta' patè ngèstowaghi. Ghun bâdâ laporan, ka'dinto bâdâ sholawat dâ' ka ajunan. Èjâwâb sareng Kanjeng Nabi. Lha nèka bhidhâna para sadhâjâ. Lha dâ' èto, majelis hadir, jhâ' ghun sakadâr hadir. Niyat ajhâr, bârâmma abâ' ajhâr, bân hadir ka majelisan, rutinan. Ka'dinto bâdâ rutinan èngghi. Anjangsana. Lha, bân hadir ka'dinto, kan niyat. Kaulâ niyat ajhâr asholawat èsto. Terro dâpa'a dâ' ka ahlul mahabbah. Dâ' remma nogghâ abâ' dâ' ka sholawat ahlul mahabbah, saèngghâna ollè sambutan sè istimewa dâri Ghustè Kanjeng Nabi. Amin. Allahumma amin. Para rabu sadhâjâ, è dhâbu sè laèn, bâkto Kanjeng Nabi ka'dinto madhâbu dâ' ka ommat, dâ' ka sahabat, beliau aparèng onèng. "Uridat alayya a'malu ummati," èpapaddhâng dâ' ka sèngko' amalla tang ommat. Nah, nèka. Uridat berarti èpapaddhâng. Èngghi mon samangkèn dhânu panjhennengngan karè mètek ngangghuy remot odi'. È tombol, paddhâng bâdâ TV, bâdâ berita. Lha nèka uridat. Kadhi ponapa? Jhâ' atanya kadhi ponapa? Akadhi ghellâ'. Kanjeng Nabi èlmona lebbi canggih dâri teknologi. "Uridat alayya a'malu ummati," èpapaddhâng dâ' ka sèngko' amalla tang ommat. "Hasanuha wa sayyi'uha." Bhâghussa amalla tang ommat èpapaddhâng. Jhubâ'ân amalla tang ommat èpapaddhâng. Sampè' beliau nyontowaghi. Apa rèng conto beliau? Bâdâ orèng abersihan lorong. Bâdâ kaju, bâdâ duri, bâdâ bâto rajâ. Èpakè pèngghir, sopajâ orèng ajhâlân salamet. Amalan sè èangghep kènè', amalan bhâghus. Ta' patè èrèken mon orèng. Wah, ma' bâdâ bâto, paghângghir. Padahal ghun sakadâr terro masalamet dâ' remma orèng ta' talèjhâ. Ka'dinto amalan bhâghus kadhi ka'dinto sè èangghep biyasa. Èatorraghi dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, ngaghâli ngaonèng Ghustè Kanjeng Nabi, èkabhunga sareng beliau. Alhamdulillah. Pas beliau aparèng conto sè laèn. Bâdâ orèng akerrak, acopa, kerrak neng è masjid. Ta' èbersè'è, kerrak sakonè'. Otabâ mè' pola marè lastarè adhâ'âr, bâdâ rè-karè, ghi. Pas pakalowar, sèttèyaghi masjid, umpamana. Ta' sangajâ otabâ sangajâ, tapè pon kotor neng masjid. Sakonè' kènè', ta' èabâs bân orèng bânnya', tapè Kanjeng Nabi ngaghâli, bân èkasongkan pangghâliyân. Lha dâ' remma abâ'. Mon taghâr lebbiyâ dâri ghânèka, alako kasala'an dhusa, èpangolatè, èpapaddhâng dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Dhâddhiyâ ommat sè mabhunga, napa dhâddhi ommat sè masossa Ghustè Kanjeng Nabi. Mandhâr samoghâ abâ' èpadhâddhi ommat sè mabhunga Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dâ' kadhi ka'dinto samangkèn, alèngghi anompo dâ' sadhâjâ. Mandhâr bhungana Ghustè Kanjeng Nabi. Mandhâr bhungana Ghustè Kanjeng Nabi. Beliau jhughân adhâbu, "Hayati khairul lakum," tang kaodi'ân bhâghus kaangghuy bâ'na kabbhi tang ommat. "Wa mamati khairul lakum," bân paghi' tènggâl engko' matè, engko' tènggâl matè bhâghus kaangghuy ommat. Mengnga' sahabat, "Kadhi ponapa ajunan sèdhâ ma' pas èangghep bhâghus?" Iyâ. "Tu'radu alayya a'malukum," èpapaddhâng dâ' ka sèngko' amalla bâ'na kabbhi. "In ra'aitu khairan," engko' mon nangalè bhâghus amalla tang ommat, "hamidtullah," engko' mojhi dâ' Ghustè Allah. "Alhamdulillah, ommat dân kaulâ, Ghustè. Ommat dân kaulâ lebur ka majelis, lebur ka pangajiân, lebur ngajhi, lebur nyarè èlmo, lebur mèrengngaghi dhâbu-dhâbu. sè saè, sè dhâddhi nasèhat dâ' ka abâ'na. Bhunga Kanjeng Nabi. "Wa in ra'aitu syarran," engko' mon pas nangalè papaddhâng dâ' ka sèngko' sè bâ'-jhubâ' amalan tang ommat. "Istaghfartu lakum." Engko' nyo'on sapora Ghustè Allah kaangghuy tang ommat. Èkasossa, èkaberrâ', Kanjeng Nabi nyo'on sapora demi ommat. "Ya Allah, sapora'aghi ommaddhâ ghulâ, Ghustè, sapora'aghi." Nah, sè lèng-mellèng wala nyator, bahkan saè kèyaè. Èdu'aaghi Kanjeng Nabi. Abâ' sala, abâ' rajâ dhusa, kan Kanjeng Nabi sè adu'a. Empèyan nempowaghi kasala'an ka Kanjeng Nabi. Napa padâ? Ana' ka rèng towa, ana' sè toro' oca', otabâ ana' sè ta' toro' oca', ka'emma sè lebbi malegga atèna rèng seppo? Nyamana rèng seppo rèng towa padâ ana'. Sèttonga toro' oca', sèttonga ta' toro' oca'. Padâ ana', padâ èkapolonga. "Ya Allah, ana' dân ghulâ, mabhunga dân ghulâ, Ghustè, èkapolonga dhunnya akhèr." Sè mellèr, sè masola. Kan èpènta bhâghussa, "Ghustè, ana' dân ghulâ dhâddhi ujiyân, mandhâr bârâssa, mandhâr kaparèngan hidayat, èkapolonga dhunnya akhèrat." Padâ kèng legghâna, jembhârra, bhungana dâ' ka pangghâliyânna rèng seppo ta' samè. La, ommat sapanèka neng è pangghâliyânna Ghustè Kanjeng Nabi, mènangka Kanjeng Nabi rèng seppona ommat, ommat ka'dinto na' potona Ghustè Kanjeng Nabi, ta' samè panarèma'anna, ta' samè legghâna pangghâliyânna Ghustè Kanjeng Nabi. Pasèra-pasèra sè mabhunga beliau, mandhâr malegghâ pangghâliyân beliau. Bân pasèra-pasèra sè dhâddhi kata'saèyanna beliau, songkan pangghâliyân beliau, ka'dinto maserbek, masossa, saèngghâna beliau nyo'onnaghi sapora dâ' ka Allah, "Ya Allah, sapora'aghi ommaddhân ghulâ, sapora'aghi ommaddhân ghulâ." Èbhilâ sareng Ghustè Kanjeng Nabi. Ta' kèra ta' èbhilâ. Bahkan paghi' sampè' ka arè kiyamat, beliau ampon adhâbu bâktona neng è dhunnya, "Syafa'ati, tang syafa'at, li ahlil kaba'ir," èsiapaghi kaangghuy orèng sè andi' dhusa rajâ. Nah, ommat Kanjeng Nabi itu macem-macem, para sadhâjâ. Bâdâ ommat sè pan-mampan ibadana, oh, ampon ka'dinto. Madhâmmang Kanjeng Nabi, mabhunga Ghustè Kanjeng Nabi, matè, tatèngghâl dhunnya, husnul khatimah. Andi' dhusa, dhuli èsapora. Anapa? Ètabângngaghi kabhâghusân. Lopot sala bhânta, dhuli èsapora. Atèngghâllaghi ibadah, langsung èghântè. Ta' ngantos abit. Lho, nèka sè pan-mapan. Napa polè sè istiqomah? Para' ta' onèng alako dhusa, ngaghâ' asangajâ lako akartek jhubâ' langsung dhuli atobhât, "Ya Allah, kaulâ andi' atè jhubâ'." Dhuli paburu. Lho, nèka sè pan-mapan. Napa polè para auliya shalihin, jhân semma' dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Tapè sè bânnya' dhusana ka'dinto. Kanjeng Nabi ampon adhâbu, "Ummati, hadhihi ummatun marhumah," tang ommat arèya, ommat sè èkanèserrè sareng Ghustè Allah, ollè bellâssa Ghustè Allah. Sè andi' dhusa èadhâb neng è dhunnya. Èberse'è sadhâjâ dhusana, atèngghâl dhunnya, èsapora. Matè husnul khatimah. Dhâddhi mon bâdâ orèng serbek, andi' kasossa'an, apa ya engko' ma' bingung? Ampon. Ta' osa manabi atanya ponapa. Engko' andi' sala ka Pangèran. Arèya èpabingung bân Pangèran. Saèngghâna dhâddhi tebbhusânna kasala'anna abâ'. Bâdâ sè èuji kalabân ujian panyakè', bâdâ sè èuji ekonomi, bâdâ sè èuji keluarga, ana', binè, tatangghâ, tarètan. Ka'dinto èstona mabersè dhusa-dhusana abâ'. Bâdâ sè èuji kalabân musibah-musibah, az-zalazil, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, bencana alam, gempa bumi, longsor, banjir, samacemma tsunami. Ka'dinto nebbhus kasala'anna. Jhâ' sakènga sèdhâ, èsapora sareng Ghustè Allah. Mangkana mon bâdâ orèng wafat dalam kabâdâ'ân kecelakaan, umpamana, jârèya matè jhubâ' ampon. Ma' matè, matè Katabrak, bhunten, mè' pola. Lantaran ghânèka dhâddhi sabâb èsaporana dhusa, pangkat mongghu Ghustè Allah, matèna matè bhâghus. Bâdâ jhughân bil qatl, terjadi pembunuhan. Lah, tan-tarètan kita sè bâdâ neng Rafah, neng Gaza, Palestina. Mè' pola èpangkat sareng Ghustè Allah, salaènna paddhâng syuhada, matè syahid, mè' pola dhâddhi kamoljâ'ânna bâgi neng akhèrat. Amin, Allahumma amin. Bâdâ sè tasellem, bâdâ sè katonon, bâdâ sè macemma. Ka'dinto carana Ghustè Allah bellas dâ' ka ommat Kanjeng Nabi, dhusa-dhusana, kasala'anna ampon pona èadhâb neng è dhunnya. Dhing pon sèdhâ, lega. Mangkana jhâ' sampè' ngoca', "Oh, arowa matè jhubâ' rowa." Ampon, mè' pola. Kalabân cara nga' ghânèka, Ghustè Allah nyapora dhusana. Bahkan Ghustè Allah adhâbu polè, "Ummati hadhihi ummatun marhumah," tang ommat rè ommat sè ollè rahmatta Ghustè Allah, ngaollè bellassa Ghustè Allah. Bâdâ sè matè ngèbâ dhusa, artèna ghi' ta' sempat asapora. Matè ngèbâ dhusa, kèng pagghi' saamponna arè kiamat, tadâ' dhusana ampon. Bâh, bilâèpon sè èpondhut dhusana, sè èsapora sareng Ghustè Allah? È bâkto neng è alam kobhur. Mèlo du'ana tan-tarètanna sè ghi' odi' neng è dhunnya. Nah, mangkana mon marè abhâjâng, Astaghfirullahaladzim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahaladzim li wa li walidayya wa li ashabil huquqil wajibati alayya wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Mèlo sè matè. Saponapa orèng sadhunnya bân arè adu'aaghi orèng sè neng kobhur. Samangkèn data terbaru korang langkong manossa neng è bhumè ka'dinto sekitar 6 otabâ langkong milyar. Ommat Islam 2 milyar. Karèna ka'dinto ampon èto'om, orèng Yahudi sanapa, Nasrani sanapa, Buddha sanapa, sè ateis ta' parcajâ ka Pangèran, ta' parcajâ ka aghâma, samilyar. Lha, rèng Islam 2 milyar. Torè, mon pas bân arè 2 milyar orèng adu'a, bân lèbât neng kobhurân, "Allahummaghfir li ahlil qubur." Marè abhâjâng adu'a. Mèlo sadhâjâ. Lha, nèka ka'dinto sè èkèkès. Nè' sakonè' èkèkès. Ponapa polè na' potona? Mon na' poto, sanaossa ta' nyebbhut akakèrèm, "Kaulâ ngèrèm ghânjhârân dâ' ka bângaseppo fulan bin fulan, lakè' binè'." Sanaossa ta' èabsen, ta' èsebbhut. Ghân abâ' alako bhâghus, ka'dinto langsung èatorraghi ghânjhârânna ka rèng seppo. Ta' manabi èkhusussaghi dâpa'. Oh, mon sapanèka kan samè èkhusussaghi ta' èkhusussaghi, èngghi bhidhâ. Panjhennengngan manabi tor-ngatorraghi hadiah, ètolès bân ta' ètolès, samè napa bhunten? Ta' samè. Bâdâ hadiah tadâ' tolèsanna, ka'dinto kaator ka ajunan. Oh, kaso'on. Dâpa', kan? Bâdâ tolèsanna, kaator, kaagem, ayahanda, ibunda. Dâ' remma panerrimana? Èsto. Atamba bhunga, lha, namba bhunga, namba ghânjhârân. Dhâddhi manabi èsebbhut, "Al-Fatihah ila ruhi fulan, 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 kiai fulan." Namba èsto, namba kabhunga'an dâ' ahli kobhur, mabhunga, berarti namba ghânjhârân. Alhamdulillah. Lha nèka para abu sadhâjâ. Dâ' remma mon pas ngatorraghi hadiah Fatihah dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Oh, Kanjeng Nabi. Ca'na sè ta' patè lebur ka Fatihah. Apa parlona Fatihah Kanjeng Nabi? Napa polè sè ta' yakin? Ta' kèra dâpa' ghânjhârânna. Mon dâpa' pas dâpa'. Ca'na rèng sholawat bhâi dâpa'. Kanjeng Nabi manabi ngatorraghi hadiah sholawat, beliau saghus-bhâghussa orèng abâles kabhâghusân. Panjhennengngan toman membayangkan, neng-enneng nyebbhut kalimat pas èdu'aaghi bân malaèkat, 70.000 malaèkat. Jhâ' Aduh, panjhennengngan. 70.000, bânnè ghun sèttong. Udah, aduh, ma'. Du'a ponapa nèko? Ma' sang-posang. Jhâ' rèng pènarè bâca. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, ollè kabhâr dhâri Malaèkat Jibril. Kanjeng Nabi Muhammad. Bâdâ kabhâr saè. Ponapa, malaèkat? Ommatta ajunan, mon maca shalawat ka ajunan, èdu'aaghi bân malaèkat, 70.000 malaèkat adu'a dâ' ka orèng shalawat ka ajunan. Alhamdulillah. Ghellâ' saponapa? 11 kalè. 11 kalè shalawat, ghi. Mon sè èbitong nèka sè hadir dâpa' 1000, kan karè èbitong saponapa. Lah, sèttong sasholawatan, mon pas èbâlâs èdu'aaghi sholawat malaèkat, 70 malaèkat, kalè 11, 70.000 kalè 11. Soghi ta' soghi? Kèng èkoto'è bân sètan, èkoto'è bân napso. Adâ', tadâ' apana, rogi bhâi. Akhèr cemmai. Bâdâ. Asholawat cemmai. Katopowan ini. Padahal paddhâng orèng sè asholawat, ollè sholawatta Ghustè Allah, ollè sholawatta malaèkat, ollè sholawatta Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Soghi ta' soghi? Bânnè soghi obâng. Alebbiyân dhâri pèssè. Nèka soghi, soghi atè. Ollè sholawatta Ghustè Allah, ollè sholawatta Ghustè Kanjeng Nabi, ollè sholawatta para malaèkat. Bahkan Kanjeng Nabi sèttong bâkto èoladhi bân para sahabat. Uma' bhender. Bhunga Kanjeng Nabi. "Apa-napa, Ghustè, ajunan ngakadhiyâ bhunga, bhunga bhinar?" Iyâ, ghi' bhuru. "Ja'ani Jibril alaihissalam." Jibril ghi' bhuru dâteng ka sèngko'. "Nabi Muhammad, kasokan ajunan, bâdâ kabhâr saè anèto. Ta' kèra asholawat ka ajunan, angèng kaulâ bhâkal asholawat dâ' ka orèng sè asholawat ka ajunan." Malaèkat Jibril, pemimpinna para malaèkat, Sayyidul Malaikah, langsung. Nèka jenderal la nèka, sè turun tangan langsung. Kèng abâ' ta' ngartè ka èlmona ka'dinto, ampo asholawat cemmai. Èghânggu. Saèngghâna èpasengka, èpasengka, teppa' dhâbur, èpajhâu dâ' ka majelis-majelis shalawat. Mandhâr salamet sadhâjâ. Mandhâr abâ' sana' poto, bâdâ tangghâ sadhâjâ, èpadhibura dâ' ka shalawat. Amin, ya rabbal alamin. Bâdâ orèng bingung, para rabu sadhâjâ. Kaulâ terro saka'dinto, terro adu'a ka'dinto, tapè jhughân terro asapora ka Allah. Dâ' remma sè bisa rèngkes, ta' lanjhâng adu'a. Terro èsapora'a, tapè terro mènta'a hajhât-hajhât èkabul sareng Ghustè Allah. Ampon. Panjhennengngan sibuk maca shalawat, otomatis èsapora dhusana, èparèngè pangkat, pangkat saparo tèkellan pangkat, ghân sèttong shalawat. Bân èparèngè kabhâghusân 10 kabhâghusân, jhughân hajhât-hajhâddhâ èpatekka hajhât. Bahkan bâdâ rahasia dâri para guru, dâri para ulama, mon terro tekka hajhât, awwal du'a shalawat, nga'-tengnga'an du'a, totop kalabân shalawat. Shalawat sè attas najjhâ', shalawat sè palèng bâbâ nyothok. Jadi, "Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam." Duh, ya Allah, Ghustè, dhân kaulâ nyo'ona sa'dinto ponapa? Otang rajâ mandhâr pona, ompama ngghi. Totop bân shalawat. "Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam." Lha nèka, mongghing nuklir, roket, è attas nèka bâdâ tenagana sè najjhâ', è bâbâ nèka bâdâ sè nyothok. Alhamdulillah. Nah, mangkana jhâ' rè'-cerrè' shalawat. Shalawat neng èdâ' manono. Otabâ neng di-budi manono shalawat. Bhunten. Bahkan bâdâ sè cè' èlebura ka shalawat. Adu'a sakonè', tambâi shalawat. Adu'a sakonè', tambâi shalawat. Sakèng lebura ka shalawat, Imam Jazuli, Sè kaduwâ' dalail. Ka'dinto sakabbhiyânna èpadhâddhi tasbih. Jhâ' sakènga tasbih, ghi. Sadhâjâ èssèna alam kabbhi tasbih. Ya Allah, dân kaulâ asholawat dâ' ka Kanjeng Nabi, bitonganna ondhem sabâr-lèbâr ondhem. Asholawat dâ' Kanjeng Nabi sanya'-bânnya'an ojhân. Asholawat dâ' Kanjeng Nabi sanya'-bânnya'an para malaèkat. Asholawat dâ' Kanjeng Nabi sanya'-bânnya'an bâlikèr, bâto, sanya' sabâr-lèbâr tasè'. Kabbhi èsebbhut bân Imam Jazuli. Sakèng lebburra ka shalawat. Bahkan sè èkamengnga', dân kaulâ shalawat dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, ya Allah, atorraghi, hadiyaghi shalawat sabitonganna sadhâjâ orèng sè iman dâ' Kanjeng Nabi Muhammad. Dân kaulâ shalawat dâ' Kanjeng Nabi sabitonganna orèng sè ta' iman Kanjeng Nabi Muhammad. Sè kafir ghâbây tasbih kèya. Gawat nè. Imam Jazuli nè gawat. Sè kasokan maca dalail, ngèrèng jazaan, dân kaulâ kaduwâ'ân jazaan dâri para ru-ghuru, dâri para ulama, terutama dâri ghuru sè bâdâ neng Jhâbâ Madhurâ bân Mekkah Madinah. Ngèrèng, yâ, torè. Ajaztukum Dalailul Khairat, dân kaulâ aparèng ijazah dâ' ka sadhâjâ sè hadir, pamaosan Dalailul Khairat, malar samoghâ dhâddhi tambâna cinta dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saka'dinto para rabu sadhâjâ, ghi' bâdâ bu-dhâbu dâri Sayyidil Habib Muhammad bin Abu Bakar Al-Muhdhar, dan kaulâ mengucapkan selamat milad yang ketiga Majelis Zikir dan Sholawat Nariyah Nurul Hidayah. Semoga istiqomah. Amin ya rabbal alamin. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma shalli. طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. Asareng sadhâjâ. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. Sekali lagi. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. Ka'dinto shalawat tibbil qulub, tambâna atè, tambâna pèkkèran, tambâna kaserbegghâna abâ', malar samoghâ èpajembhâr dhunnya akhèrat. Saka'dinto para rabu sadhâjâ, ponapa sè bisa èatorraghi, malar samoghâ manfaat bân barokah. Cangkolang nyo'on sapora, wal afwa minkum. اللهم اهدنا صراطا مستقيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.